Selalu minum instant coffee 3 in 1 atau 2 in 1? Tahu tak, barangkali ya kebanyakan kandungan kopi dalamnya bukan kopi sebenar. Halo, saya Jimmy. Selamat datang ke sesi perkongsian saya hari ini. Hari ini saya akan berkongsi pasal instant coffee. Saya rasa kebanyakan orang terdagih dengan kopi, di mana kopi merupakan satu minuman harian kepada kebanyakan orang, termasuk saya. Okay. Biasanya kita minum kopi dekat mana? Kita minum kopi dekat kedai-kedai franchise ke atau kedai-kedai kopitiam, di mana mereka menggunakan biji kopi atau serbuk kopi untuk membancuh dan menyediakan kopi untuk kita. Okay. Tapi kalau kita berada di pejabat ke atau di rumah ke atau tiba-tiba kita ingin mau minum kopi ke, apakah yang kita boleh buat untuk dapatkan kopi? Biasanya kita ada beberapa pilihan. Pertama, kita boleh membeli ini instant coffee dari supermarket ke, okay? Dan sini ada beberapa jenis. Okay? Yang pertama adalah instant coffee. Yang kedua adalah coffee bag. Kita boleh menyediakan kopi kita, atau kita boleh gunakan 3 in 1 atau 2 in 1, di mana dia boleh menyediakan kopi dengan lebih laju lagi, hanya tambah air saja. Okey, sebelum saya bermula, saya ingin berkongsi sedikit sebanyak pasal sejarah instant coffee. Sebenarnya instant coffee ini dicipta jauh lebih lama daripada kita bayangkan, iaitu pada tahun 1890-an, okey, oleh seorang New Zealand, okay, namanya panggil David Strunk. Selepas 11 tahun, okay, iaitu pada tahun 1901, ia diperbaiki oleh seorang saintis Jepun, okay, yang bekerja di Chicago, Amerika. Okay. Pada tahun 1910, George Washington, di mana ia bukan presiden Amerika, okay, ia adalah seorang peniaga. Okay. Dia mengeluarkan instant coffee ini secara besar-besaran. Okay. Pada 1938 berlakunya satu kejadian di Brazil sana, di mana Brazil dia mengeluarkan terlalu banyak biji kopi, okay, tidak dapat habis jual. Okay. Pada masa itu kerajaan Brazil dia bekerja sama dengan Nestle, okay. Nestle, sorry, okay, di mana dia menggunakan satu teknik dengan menggunakan steam untuk ekstrakkan kopi, okay, dari biji kopi. Masa itu instant coffee pun dijual secara besar-besaran, okay. Sehingga pada Perang Dunia Kedua, di mana instant coffee merupakan satu minuman harian untuk askar. Pada masa itu okay, instant coffee ini tersebar ke seluruh dunia. Saya rasa banyak peminat kopi okay. Sebab kadang-kadang kita tidak dapat minum kopi dekat kedai-kedai franchise ke atau kedai kopitiam kan, di mana kopi mereka disediakan dengan menggunakan serbuk kopi atau biji kopi yang dipancurkan. Biasanya kita akan menyediakan instant coffee dekat rumah. Jika target kita tiba-tiba datangkan, kita boleh menyediakan kopi dengan lebih senang lagi. Okay? Ini adalah instant coffee atau kopi segera yang kita boleh dapat dari pasar raya. Okay? Dalam bentuk serbuk macam ini, okay? Atau dalam itu coffee bag atau instant coffee 3 in 1. Di mana kita boleh menyediakan kopi dengan lebih cepat. Okay? Kita tambah air panas saja, kopi pun sudah dapat disediakan dengan cepat. Sebab dalam pejabat atau rumah kita tak ada kelengkapan yang lengkap untuk menyediakan kopi seperti kedai-kedai franchise. Oleh itu ini adalah cara penyelesaian kita. Saya akan berkongsi pasal instant coffee jenis macam ni. Sebenarnya instant coffee serbuk macam ni ada dua jenis. Okay, satu jenis yang warnanya lebih gelap sikit. Okay, jenis macam ni kita panggil spray dry instant coffee.
So ini adalah instant coffee ya yang menggunakan teknik guna tekanan dan juga steam untuk menyejukkan air dalam biji kopi. Okay. So ini adalah teknik yang digunakan oleh Nestle pada 1938. Okay, di mana mereka menghasilkan instant coffee pada masa itu dengan teknik ini. Okay. So biasanya instant coffee jenis ni mereka menggunakan biji kopi yang berkualiti lebih rendah. Okay, dan mereka menggunakan steam dan juga tekanan untuk menyejukkan dan ekstrakkan itu kopi. So dengan menggunakan teknik ini dalam proses ni banyak aroma dan juga khasiat kopi akan hilang. So kadang-kadang mereka akan tambahkan itu berasa dalam kopi ini untuk menambahkan rasa kopi. Okay. So biasanya mereka menggunakan teknik ini biji kopi yang mereka guna tidak dipanggang dengan lengkap dan sempurna, dan biasanya banyak itu peniaga kopi yang sangat profesional dengan kopi mereka tidak iktirafkan kopi ini sebab memang itu kualitinya dia adalah lebih rendah sikit. Okay. So yang satu jenis lagi kopi sebab kopi kita panggil ini fish dry instant coffee. Okay. So di mana dia berbeza dengan jenis kopi ini. Okay. So jenis kopi ini ia menggunakan biji kopi yang berkualiti lebih tinggi sikit. Okay. Di mana teknik mereka menggunakan suhu yang lebih rendah. Okay. Biasanya bawah negatif 40 darjah Celsius untuk ekstrakkan itu kopi. So dengan suhu yang rendah ini aroma dan juga khasiat kopi dapat dilindungi. So biasanya warnanya adalah lebih terang sikit dan harganya adalah lebih mahal sikit. So ini adalah instant coffee yang kita boleh guna untuk menyediakan kopi kita. Okay, dengan tambah air panas saja. So ini adalah dua jenis instant coffee yang tak sama kualiti, okay, dengan harga yang tidak sama. Okay. So sekarang disebabkan banyak orang minat dengan mereka sibukkan, tiba-tiba mereka datang dan mereka minat dengan minum kopi, mereka mau cepat menyediakan kopi. Okay. So di mana mereka menggunakan instant coffee jenis macam ni, sama ada 3 in 1 ke atau 2 in 1 ke. Okay. So jenis ni, so di mana kamu tuangkan ke dalam cawan, tambahkan air panas, kopi dapat disediakan dengan sangat cepat. Tapi jenis ini kalau you perhatikan ramuannya, biasanya ramuan pertama yang dalam barisan yang pertama adalah ramuan yang paling banyak dalam kandungan kopi ini. Okay. So kalau you perhatikan betul-betul, biasanya ramuan yang pertama adalah creamer, non-dairy creamer, atau glucose syrup, hydrogenated veggie fat ke, stabilizer, emulsifier, anti-caking agent. Kadang-kadang mereka tambah favorite. So di mana kalau you perhatikan betul-betul kandungan kopi dalam instant coffee 3 in 1 ke atau 2 in 1 dia sangat sedikit, kadang-kadang tidak sampai 10%. Kebanyakan adalah bahan-bahan aditif, di mana bahan aditif ini kalau kita minum dengan masa yang panjang, dia akan mendatangkan kesihatan, masalah kesihatan kita. Contohnya hydrogenated veggie fat saya nampak banyak dalam label, di mana ini akan membawa trans fat ke dalam barang kita. So ini untuk masa yang panjang, kalau jika kita minum, barangkali akan mendatangkan masalah kardiovaskular kepada otak atau jantung kita, atau penyebab kanser. So macam-macam ini masalah kesihatan kepada kita. Oleh itu kita jangan minum terlalu banyak instant coffee jenis macam ni kalau kita betul-betul mau sihat. Yang satu lagi saya ada nampak adalah coffee bag macam ini, di mana you letak
letak ini bag ini dalam cawan ke atau gelas ke tanpa air panas okay, you boleh dapatkan itu kopi kamu dengan lebih cepat. Okay. So ini saya rasa dia lebih bagus daripada instant coffee 3 in 1 ke atau 2 in 1. Sebab saya nampak kandungannya yang pertama kali adalah kopi, okay, lepas tu gula, okay, barangkali mereka ada campur sikit gandum dalam kandungan mereka. So ini saya rasa kandungan kopi adalah lebih banyak berbanding dengan 3 in 1. Di mana 3 in 1 banyak bahan aditif, ini dia bahan aditifnya adalah lebih kurang sikit. So ini pun merupakan satu pilihan kalau kita mau menyediakan kopi dengan lebih cepat. So tapi biasanya kopi yang disediakan macam sama ada macam ini ke atau 3 in 1 ke, okay, atau dalam sebut ini biasanya mereka menggunakan kopi-kopi yang berkualiti rendah, okay, biasa kebanyakannya adalah biji kopi Robusta, okay, dan biasa kebanyakannya adalah mereka yang reject punya biji kopi ke atau yang tidak cukup matang punya kopi ke, mereka menggunakan biji kopi macam ini untuk menyediakan instant coffee untuk kita. So kalau kita betul-betul mau minum kopi dan membeli sebuah kopi instant coffee untuk minum dekat rumah ke, okay, saya rasa kita lebih bagus beli yang berkualiti lebih tinggi sikit, okay, di mana kita boleh menjaga itu kesihatan kita supaya kita tidak ada masalah. Walau bagaimanapun kopi walaupun bagus untuk kesihatan kita, tapi kita minum dengan sederhana lah, okay? Jangan terlalu banyak, sebab apa-apa pun kalau minum terlalu banyak memang dia memudaratkan kesihatan kita. Perkongsian pasal informasi-informasi instant coffee atau kopi segera saya kongsi sampai sini. Jika kamu rasa video saya berguna, sila tekan like dan sharekan kepada kawan-kawan. Dan jika kamu suka channel saya, jangan lupa tekan subscribe dan buka loceng di sebelahnya. Kita jumpa di sesi yang akan datang lagi. Bye-bye.